Halo, jadi di sini aku lagi siapin pesanan ya, untuk pesanannya ke Jepara 2 pasang PRTDE. Terus kita kasih bonus 1 ekor jantan PRTDE juga. Nggak lupa kita kasih bonus tanaman air. Ini ada tanaman Amazon Frogweed. Dan untuk packingan kita jamin aman ya, karena packingan kita pakai styrofoam di semua sisi, jadi suhunya terjaga. Dan ini packingan akhir kita. Terima kasih yang sudah berbelanja di Oma Alam.